សួស្តីទាំងអស់គ្នាតោះវីដេអូនេះខ្ញុំនឹងធ្វើពីការខ្វេះអ្នកនរណាតែសួរខ្ញុំថាតើ MSN ហ្នឹងបានពីណា MSN នៅក្នុងនេះបានពីណាអូខេអានេះគឺជាខ្វេះមួយដែលបានពី Hero នៃការហើយយើងធ្វើខ្វេះហើយក្នុងការធ្វើខ្វេះហ្នឹងចង់និយាយមកថាវាខ្ញុំខ្វេះតិចមួយសប្តាហ៍យើងខ្វេះបានតែម្ដងទេហើយម្ដងហ្នឹងវាមានចំនួនវាបើសិនជាគេយើងយកខ្វេះវាបានចាប់ពី14ដងឡើងហើយ hero នេះមិញខ្ញុំមកយកខ្វេះមិញគឺបានតែ14ដងដែរទេដំបូងយើងមកជួបនេះនឹងយកពាក្យនេះតែមិញខ្ញុំយករួចហើយតែយកជំភើនេះមកវានឹងលោតខ្លាំងនេះខ្លាំងនេះវាដូចថាខ្ញុំយករួចហើយវាចេញពី already តែតាមធម្មតាមកទឹកយើងរីខ្វេះបានម្ដងពេលយើងមកយកខ្លាំងនេះមិញវាចេញលេខ14ចង់និយាយចឹងណាអូខេនេះ SM យើងទទួលមកនេះឃើញនេះនេះ21ដងអូខេលេខ21អញ្ចឹងអានេះខ្វេះអត់21ចាំមិនខុសគ្នាអញ្ចឹងអូខេមិញវាចេញលេខ21ហើយយើងទៅខ្វេះយើងចុច follow មកផាធីយើងឲ្យ SM follow មកតោះទៅខ្វេះទាំងអស់គ្នាមានរោលខ្លួនអត់មានប៉ុណ្ណឹងមិនត្រូវការរោលខ្លួនទេណាប៉ុន្តែអានេះដោយសារយើងនេះឯងដោយសារខ្លាចគេវាយងាប់អញ្ចឹងយើងក៏ដាក់ goal តាមខ្លួនតែគេវាយងាប់ expect ហើយ follow ចូលក្នុង account នេះមកអូខេយើងដល់ account ហើយយើងមកកន្លែងក្តារនេះមកដើម្បីងាយស្រួលខ្វេះតិចនេះហើយយើងធ្វើការបើកពី item រួចយើងមកកន្លែងនេះចិត្តក្បែរគ្នាអញ្ចឹងមកយើងបើកខ្វេះមកអូខេយើងបើកខ្វេះប្រើប្រអប់នេះណាផលអូខេនេះអញ្ចឹងវាប្រាប់ទីតាំងយើងយើងត្រូវទៅកន្លែងណាយើងត្រូវទៅ187និង170ណាអូខេ187 170អូខេអញ្ចឹង187 170ខ្វេះនឹងស្រួលទេខ្វេះនឹងស្រួលទេ187 170អញ្ចឹងវាមានតែ170 187វិញឃើញទេអញ្ចឹងយ៉ាងនេះយើង follow មកយើងដាក់2 hero អញ្ចឹងមកយើងស្រួលអញ្ចឹងនិយាយថាយើងមកដល់យើងតាន់តិចហើយតិចហើយមកហើយចាំមើលយើងបញ្ចប់ខ្វេះប្រមាណដងហ្នឹងវាទទួលបានប៉ុន្មានណាតាមធម្មតាវានៅតែកន្លែងកន្លែងហ្នឹងហើយវារត់ចុះរត់ឡើងតែកន្លែងហ្នឹងហើយវាអត់ទៅណាឆ្ងាយតែនេះអត់មាន ES ចាំតិចសុំចៃមិនវាឲ្យចោះចឹងនេះឈួរទេខ្ញុំវាយចោលអូខេនេះខ្ញុំមកឈូឡៃនឹងមកហើយយើងចុចតាម៉ូសិនយើងចង់ចុចអីក៏បានចុចប្រេចឹងមកហ៎អូបានមេយើងវាយមេមកនេះហ៎ខ្ញុំមកសូវចេះលះ SM នឹងទៀតហ្នឹងហ៎ហ្នឹងអាណា energy ណាអីរៀនតែលេងផងអីគេអូខេនេះសាប់ energy អើយជើងទី1ណាចេះសើចេះលេងទេអ្នកនរអើយយកមកអត់ចេះលេងហ្មងណាយើងវាយមកយើងវាយទឹកអី SC អូខេនេះឃើញបាន experience បានរួមគ្នាហ្មង experience ឃើញទេអញ្ចឹងអានេះម្ដងនេះមកឡាយនឹងដែរធ្វើដូចគ្នាមកចាំតិចខ្ញុំមិនសូវជាចេះនេះមិញយើងវាយមេមិញបានតែមួយនេះបាននេះមួយឃើញហេរ៉ូនេះមិញអត់នេះទេឥឡូវយើងសុំមើលសិនវាអាចទៅកន្លែងផ្សេងគ្នាតែជាធម្មតាមួយបាន7ហើយចាក់មានមកដល់គេតោះយើងបើកភាសាទៀតមកនេះភាសាទៀតហើយអញ្ចឹងមក188 190
rồi bạn bấy nó bạn bấy rồi cào nên bánh ba xò xò đấy. Dân mình đi ai máu dân trong người ta viết luôn thì chứ là bây ăn đi ai chẳng vì thơ khỏe bàn lái tay vì mùi mùi chẳng hạn được không nhỉ. Rồi như cho già cho già nó tao thì mập nữa thì cho nó khăn nó vậy. Hát dở vậy quả hiểu ngọt bác sẵn rồi nhẹ nhàng nhập sắp mấy sẵn mà rồi bạn bài x tam sm này vậy là ngàn na muốn là cày nó lại nâng ăn miên chứ nhôm trong vò lại phải bơm mùi. Ồ, đi về prap dương ta này nè, vài vài á. Mà rồi cao 7 vài á, mà rồi cao 7. Rồi pan 7, mà rồi cao 7, mà rồi pan 7 chẳng vài. Chứ mưa này vài, mà rồi cao 7 á. Rồi cao 7, mà rồi pan 7 á. Chẳng mau tam về má. Tam bất mẹ so nâng đã tay nhầm đi. Ở trong giấy tha, hero, cho nhầm thua, hero. Quay thích là nhóm thua trong bài hai nhận ông thì thật là bìm này cả quay cái nhóm thua mà chẳng ba là nâng này nè thì nhóm comment chia nhận đặt cài khang thua nâng mà đấy là sao nhưng mà sau đằng này chẳng có nào hỏi bà đó ok bà xin những biên cạn đấy khó khá đấy và khá đấy nhận ông thì sorry không vợ cho người ta nhóm ở đây thua đã nhận thua mặt đó nghe nè bà ta để xa nhóm trong bài hai nhận ông thì thật là bìm này cả thôi quay ca nâng đồng bây giờ tụi bà ai thì mình chẳng kỳ thừa mà chẳng nè nâng ngày hay anh mơ một thằng ở trong nông ở vậy nhưng mà anh thơ đang bàn trăm còn lại mấy để cho lại những trâu khó khuyên mỏi là nâng cái này bàn là xì bột này cái nhé còn tích cái việc mỏi là lái nó mánh phải chứ còn tích bị còn tích trong việc ai bị đói không à cái nhé hay chúng ta vì ai mà vì ai khó khăn thì à môi tao này môi tao nào chẳng à ban tao môi thì này đi so vai một đôi cao mũi á một đôi cao bấy một đôi cao mùi một đôi cao bấy một đôi cao mùi nhưng tao thiết tất hay là đi dương follow mà bà mình đi ác viết sửa xuống ấy kết rồi tăng tha dương ai ai hiểu đúng về màu bàn lươn tình chứng này tại đây là sai cho mà mình đi ai chẳng ở mình ác mẹ dương rất tạm thông đá đừng tất mà tay một gói của phải cho về trong gì thì chẳng à anh em sẽ lại nè lấy dương màu xanh về mạng này nó còn thơm màu xanh là tự gì ta mình sẽ này khóc khỏi lại chẳng đâu lại nè ta khóc khỏi lại cái việc mà này nó chút mà cái chuyện đâu lại nè vì trong gì ta biết nó mà đông đông đừng thì à thế
tiệt hơi nhẹ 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 chơi mà chơi mày hãy khoan trong giấy thang vía vay tích tích này hoặc vay miếng đấy tàu vay tràn này các bạn không có chỗ lại nhỉ thợ bàn này với mẹ nam bờ với là lấy vía nữa nhưng vay mà cuốn nó lại nên trong cả lẹ vía bàn tay vía đào thử nó cần là những pramo sân là phần nâng mắt bán này mà rồi cao bay vài thôi ta mà rồi cao bay vài ô mà rồi cao bay vài nào nè mà rồi cao bay vài nên nó không thể sống nên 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 lại đi nhưng bạn bán mở xó thế này bà này này chẳng như này màu này đài máu nhìn tất nhiên thôi chắc là hốt ở bên cao vay mê vay ấy để vay mê cầm nhiên mê tích tuổi để vậy chẳng sử dụng thì ở mê bạ để mà thở ban đá nâng là hốt bạn buồn ấy hả nâng là dạp cả này thường nhóm bạc cài mở khỏe tiền là có nhé nó khi vô tiền mất này chăng đấy vài thì đấy cứ pi rối hay nâng mà rối chật buồn pi rối mà rối chật buồn á chăng pi rối mà rối chật buồn à đấy vài thì pi rối à đấy mà rối chật buồn mà rối chật buồn ok ta dân follow ý ạ bỏ những lại vô vài ai chọp nâng tiền ý ạ tạm bạc ok nhưng mà đang lại nhé, cứ show lại anh blog up này má, xong vay medicine, vay bộ ôn chặt thần, này này đó, nếu rap video này càng khỏe hơn, nhóm khỏe chop đây là sao, nhóm khỏe chop có vì riêng si mau riêng du này, chẳng này có cái này để chọn thực khỏe cứ dương thưa tao là biếm nữa, tập bốn như hero dương máu phạt thì cho này rút, dương tập tua khỏe vì lại mấy bạn lại dương cà, này lại dương cà đang tới vì ao vậy. Thì ai khỏe thằng rút dân dùng mà thật khỏe cho mùi dân chôn thằng khao đến mắt dân chôn thật khỏe nhưng là bạc rút dân mơ hero pro hero sấy chuyện gì hero pro mua hero sấy mới là mơ khỏe về ai tao nào tao ná dân đó nhưng là một sân chèm áp nè chẳng vì tao tụi bạn khỏe hay nè còn nè bên ta bình đẳng nè ngon thế nhé đây ban đà nâng mềm nâng này nhâm xong về mặt thiệt chấm phô khác phải nên nhâm có mình che mà nãy bàn tay là biết mấy khác phải bị miên là bàn nâng này nè nên còn thấy ai thua tam nhóm bán viên đang tự bán phải cài hay là bắt đầu bị dương phải chọc tơ này vì tự ăn của ai thêm rồi nè nè ai thêm rồi nâng hay hero ca hai mà lại phải thằng bán á hả đi nhâm vay xa môn buồn pram và môi đạp đón cứ dương bàn tầm mùi nâng thế hả đi kéo chạp làm sạp thêm cứ nhâm bàn mùi chẳng hết ok สําหรับวิดีโอខ្វែមានតែប៉ុណ្្នឹងទេហើយបើអ្នកទាំងអស់គ្នាមានចម្ងល់តើតោងការធ្វើខ្វែនឹងអីឬក៏ខ្វែចាញ់អាចធ្វើការ comment ឬក៏អ្នកទាំងអស់គ្នាមានតិចនិចក្នុងការខ្វែថ្មីអីអាច comment នៅខាងក្រោមវីដេអូរបស់ខ្ញុំបានអរគុណអ្នកទាំងអស់គ្នាសម្រាប់ការតាមដានទស្សនាហើយនិងគាំទ្រនៅ channel Pegraser Gaming របស់គ្នាអូខេ bye bye